me ju teame, et sinu auto vajab hädasti pesu. Tule võtta ühendust tulbipesulaga ja see vastu ilus läikiv auto, nagu meie proovisõiduautod. Mis seal salata, iga päev näeme seda, kuidas elektri- või hübriidautod on vallutamas sisepõlemismootoritega autode maailma. Ja nüüdseks on üks juurde tulnud, see kannab nime Hyundai Ioniq. Mõned inimesed arvavad, et tegemist on esimese Hyundai elektri- või hübriidautoga, aga tegelikult see nii ei ole, sest teatud turgudel pakutakse juba aastaid Hyundai Sonata hübriidi. Aga Ioniq on tõesti esmakordne lahendus maailmas tänu sellele, et sellele kerele pakutakse 3 erinevat lahendust, milleks on hübriid, 100% elektriauto ja tulevikus lisandub ka veel juurde pistikhübriid. Tihtipeale kuuleme elektri- või hübriidautode välimuse kohta negatiivset kriitikat, sellepärast et mõned leiavad, et need näevad üsna koledad välja. Hyundai Ioniqu kohta seda öelda ei saa, sellepärast et ninaosa näeb välja täpselt samasugune nagu mõni tavaline Hyundai ja tagumine osa meenutab natukene mulle Opel Amperate ja siis isegi natukene Teslate. Aga kui nüüd vaadata lähemalt 100% elektrilist mudelit, siis võib kriitikat esitada selle iluvõre üle, sellepärast et see on selline sileplaat ja ei näe just kõige edevam välja. Aga siinkohal tuleb meelde tuletada, et elektriautode puhul on tähtsamaks funktsionaalsus. Ioniqu tehnika on juba meile tuttav, eelnevalt testitud Kia Nirolt, ehk siis täpselt sama mootor, käigukast ja elektrilahendus. Otsepritsega rida 4 1,6 töömahuga bensiinimootor, mis arendab 77 kilovatti. Selle küljes on topeltsiduriga 6-käiguline automaatkast, mille sisse on peidetud veel lisaks 32 kilovatini elektrimootor, nii et koguvõimsuseks 104 kilovatti ja 256 newtonmeetrit. Lisaks on võimalik seda siis saada ka veel pistikhübriidina ja pistikhübriidi puhul asendatakse 1,5 kilovatt-tunnine aku 8,9 kilovatt-tunnisega ja siis saate elektrijõul sõita puhtalt 50 kilomeetrit. Ja 100% elektrilise versiooni puhul on kasutusel 88 kilovattine elektrimootor, mis arendab ka veel 295 newtonmeetrit. Ja siis on kasutusel 28 kilovatt-tunnine liitium-ioon aku, millega lubatakse läbisõitu kuni 280 kilomeetrit. Ioniqu pagasiruum on suurem kui tema põhikonkurendil, milleks on Toyota Prius. Ja meie mõõdupuu mahub siia täpselt nii ristipidi kui ka pikkupidi ja see on meil umbes 90 sentimeetrit pikk. Kui tahate suuremaid asju vedada, siis saab ka tagumised seljatoed alla käänata ja kotikinnituskonkse siin ei leidu. Keskmist kasvu reisijal on siin täpselt parasjagu ruumi, sellepärast et pea ei hõõru siis vastu lage ja jalaruumi on umbes sama palju kui peakonkurendil Priusel. Ja kolmandal reisijal on siin ka üsna mugav olla, sellepärast et kardaanitunnelit kui sellist siin ei ole. Juhi koht on väga avar ja iste on mõeldud pikemale reisijale, kuna istme põhi ise on vägagi pikk. Küll suuremaks miinuseks on see, et see on suhteliselt sile, seda külgmistuge siin väga palju ei ole, aga seljatoel on seda külgtuge piisavalt ja istmest ikkagi välja ei kuku. Selle salongi puhul meeldib mulle kõige rohkem see, et see on selline tavaline ja lihtne, mitte selline nagu Priusel futuristlik. Lisaks on käigukangi ümber pandud veel selline nupudisain, mis meenutab mulle natukene Porschet. Ja laekad on piisavalt praktilised. Neid on siin täpselt nii palju, et saate taskust kõik oma kola välja tõsta ja esmakordselt näen ma siin ühte sellist laegast, mis on mõeldud näiteks tahvelarvutile või siis läpakale. Multimeediakeskus omab kõiki vajalikke ühenduslahendusi ehk siis Android Auto, Apple CarPlay, Bluetooth ja kõik muud sellised asjad. Lisaks on võimalik siit vaadata ka täpsemalt, mida auto teeb. See on kõige ägedam asi tegelikult kõikidel hübriidautodel, sellepärast et iga kord, kui ma kipun nende autodega sõitma, panen ma just selle asja siia ette, sellepärast et iga kord ma tahan ju kõige ökonoomsemalt sõita ja siis alati jälgid seda, et kus koha pealt energiat tarvitakse. Siin on võimalik vaadata ka veel üle, et kui hästi sa oled sõitnud. Siin filmimise käigus on 7 pealt see 2 kukkunud ja ka keskmine kütuse kulu on 4,4 pealt tõusnud 5,1 liitri peale.
Ka juhi nina ette kuvatakse kõik ökosõiduks vajalik info. Siin vasakul pool külje peal on siis indikaator, mis näitab seda, et kas laetakse akut, sõidetakse ökonoomselt või siis kasutatakse täisjõudluste. Ja lisaks on võimalik siia paremale küljele kuvada kõike digitaalset kiirust, mootori temperatuuri, hetkelist kütusekulu, aga kõige tähtsam asi on just see, mis näitab seda, et kui hästi te oskate sõita erinevate sõidustiilide puhul. Ja kui tahate sportlikumas asendis sõita, siis muutub see digitaalne spidomeetri näit hoopis tahomeetriks. Ioniq sõidab erakordselt stressivabalt ja seda sõna otseses mõttes, sellepärast et ükski asi siin rooli taga ei aja juhti närvi. Küll on mõned miinused, näiteks hästi õrnalt on vahest arva tunda, kuidas elektrimootor või bensiinimootor lülitab teisele jõule ümber. Käigukast töötab hästi sujuvalt ja käiguvahetusi pole tunda. Salongis on suht koht vaikne, tagumistel reisijatel on rehvimüra kuulda, aga seda suhteliselt vähe. Lisaks aitavad kõiksugused elektroonilised abilised selle autoga veel paremini sõita, näiteks nagu pimeda nurgaandurid, rajaabiline, mis keerab ka ise rooli ja sõidab ka autonoomselt natukest aega, aga mõne aja pärast ütleb auto, et pane käsi roolile. Väikse kütusekulu saavutamine on lihtsamast lihtsam. 4,4 liitrit keskmiseks saada on väga lihtne. Tuleb lihtsalt natukene sujuvamalt sõita ja aeglustades on mõistlik panna jalga hästi õrnalt piduripedaalile, sest et siis saad sa kõige rohkem kätte regenereeritavast energiast. Tehas lubab selle auto kütuse kuluks lausa 3,4 liitrit 100 ja seda siis, kui autol on väikse veeretakistusega 15-tollised rattad ja kui õues on ikkagi piisavalt soe ilm. Aga endiselt on see märkimisväärne kütusekulu näit, sellepärast et see on parem kui Toyota Priusel. Samuti on ka selle auto hind parem kui Toyota Priusel tervelt 4000 euro võrra. Baashinda 23 990 ja kõige luksuslikum versioon maksab täpselt sama palju kui Priuse alghinde. Olgugi, et hübriidautode puhul on juhitavus teisejärguline, aga sellegi poolest on selle autoga vägagi hea sõita. Vedrustus on piisavalt pehme ja rool on täpselt parajalt kõnekas. Kokkuvõtvalt on see auto väga mõnus, sõidab väga hästi, võtab vähe kütust ja seda hübriidlahendust on väga lihtne kasutada ja siit maksimaalset kasu saada. Seega saate selle autoga sõita väga stressivabalt punktist A punkti B.